Abuk sém upak apkala kai, lodí sém kalang dudé. Nom ríksudokké, simané sargo asinsé, dung sargola. Asina odo né? Asina orang man orokké, kapila oma biyé. Asina orang dupoto ako lekot geko. Hai. Hello, Mising apum kumpasudung, Arunachal arasé Anpum émna Mising dolu sopé gíadung, malo gípudung, odokké sé ané rim kanggodung, sé bulukké gutei ané banpagamna duam dung, kato sukap bannenam dusin, odokké sé ngolukké Tiles Panging kaibí, bí sé Anpum dolung sokké, odokké ngolu mayum gíadung, so supachuk dolu sém kanggodung, odokké kapé aila dung? Aidung, baru. Dolu sédík duna, Mising ukuma? Ngolukké dolung hi total first to last ilangala 350 plus tu. 350? Oh, 350, mane Namsing dolu sokko sédík dumo sudung. Anpum sé. Namsing sé bulu ríkko bako? Namsing lokké 17 kilometers. 17 kilometers. Oh, supak gíai kubong, odokké dolu sémsin nolum ajjoko léngkan bipé, Anpum dolu sé kapil dusin, agom apil ko lupé, Anpum sok ukum kílí sé aipé kangkan dak, nara dak, odokké jaga sésin anu dagom sin kangkan ol dung narang ola. So, odokké sé Tilesor kaiké YouTube channel ako dung, Tiles Vlog na? Tiles Vlog émna nolu description bo link dé pai, nolu appíng gela subscribe lang, odokké sé gutei Arunachal ara sok Mising dolung kapé dun appíng léngkanna duyepé, okai nai video molang, best of luck. Okai luye. Nolu appíng, Tiles Vlog émna dung, subscribe lang channel dém. Odokké supak dolu sém ajjoko léngkan ipé. Mayum tungul bikol kato, silo nolum sin léngkanye, kalapé. Pattang émnana abuga, kapato. Sé pattang émna dong. Ba, i dumin, asli pira. Video mote ka. Kabu hai da. Dadak ko, dak ko. Abuk sém upak apkala kai, lodí sém kalang dudé. Okolom, okolom pakton. Pushpa Raj jhukega nahi sala. Thank you. Silo apkal kato, odokké, okolo gíyen, bolo. Pattang apo, apo ta. Odokké. Silo, Tiles kaiké pistol ém si abbeto. Oh, abuk, abuk abbeto. Air gun. Air gun. Air gun émdon? Air gun. Acha. Supak, dolung aralopé gíai, dolung léngkanye. Anpum dolu sé. Tani dekto hukum sula dung. Odokké ipine football khel khelil dung. Sé dolung sokké apu sé. Dolung abo? Anpum dolung. Anpum dolung. Yes. Anpum dolu sok apu gílenna football ém khelinamém kal dung, ipine khelila dung. So, nolu okko jada? Ngo Taid. Taid? Ngo matlab kar dung, Taid lo gídung na. Amin gídung na. Nolu kato upak mímbír né buari yén kangga bela. Upak Arunachal arasok duna, Hindurpuram logai ma. Ei, Adi émpé bulu solida, Adi Mising sé keo dagu. So, nolu ka mímbír buari? Buari. Buari abo. Isor, nolu ka? Buari abo. Buari abo. No sin buari abo. Ngo atala mímbír buari. Acha, nolu nitom ko tatkuso. Nitom ko. Ingko ka movie ni, ingko nitom ko tatkuso. Tatkono nitom ko. Nom ríksudokké, simané sargo asinsé, dung sargola. La la. Milo cinema lo aipé kalil dungai, advertise lo YouTube lo aipé katil dungai, nokké channel lo kadung ngolu. Odokké sim cinema kala pai, Milo cinema. Odokké aropé nolum léngkan bipé. So, apu sam nolu mímbír émpé kai, kintu buari abo. Apu sé mímbír abo, ampikal buari abo. Sir, aila dung? Aidung, aidung. Noka? Aila dung. Ngokké kangkinnam sir ko, Oiboram Lago sir bí. Sé dolung sokké. So, siyum cinema léngkanye kangkapé gíla. Baideu appíng gíla. Yame sin tedla dung. Sé Anpum dolung sokko boi? Anpum dolung. Okay. Nolu football kheli mane? Kheli dung. Yampo kheliye. Nolu kokkon team do ami? Lenmin FC. Lenmin? FC. FC. Okay. Mane nolu dolung arang so gutei team abon na? Keitangko team dun? 12. 12. Ngo supak luposula kinto je sé dolu so aipé football mane kheli jona dung aru aipé interest da. Gutei dolung ara so keitangko team to? 12. 12tangko team bonai gela so bulu khelil dung. So, nolu kei round khelito bon? One round. Ek round. Jiki gela ako yampo kheliye. Okay. So, aiyop khelila, odokké siyum cinema kalapé. Appíng gíla. Aiye. Yampo jite. Best of luck. Thank you. Siyum cinema kapolapé. Aiye. Aiye. Odokké ngo Sodiya gírak do ngoluk OC sir mo ríksu tungai. Silo ako kapé lengka sir so? Ngo pak suti lal ludung ko mana hi. Suti lal. Si ngokké dolung, Anpum dolung mana. O, so ngok dolung. Si ngok dolung, Anpum dolung. No tolokké transfer kano? Ha, tolokké ngo Santipur tolokké, 2021 March dolo mana, West Siang District Along pé transfer kai mana. Along lo na dolung? Pak Along OC la dudung mana. To bhagyo, siyum ngoluk cinema dém kapolapé, Miro cinema. Bilkul, bilkul, bilkul. So, baideu, madam. Ngo garang hai to. Aila do? Thik hai. Acha, nolu mímbíré yamang? Okkona? Mímbíré. Nolu company do aput buari o, yamang o. Bulu amil mana amil ka. Bulu amil ka o. Miro cinema do ngolu London do pagudung Assam bokké, ngo Sivasagar bokké, nolu mobile lo kapé, Mising ao na, Ronju Miling okka mina, odokké ngokké ajana ko gídung, bí Monjit Khamti. Thank you. Mising rangam! Mising rangam! Mayum ngoluk Miro cinema dém Anpum dolu so léngkan gela ngoluk gíkupé émna lendung. So ajjoko bulu borík suto, odokké sé ira sé ngoluk ngokké kangkina agot dokké bong Alen Mili, bí Roing to dungai rík suto, odokké silo ko uye? Silo Usi. Usi. Bulukké Usi niyom ako idung, uye ako idung. Yayo Sila na. Yayo Sila. Odokké sir nolum sin ngolu bye bye gíl gípai ko bong. Ako lékoda sir mo thank you. Roing to ríksu, Sodiya to ríksu, Santipur to ríksu nama supak lékoda ríksu doku mayum ngoluk Miro cinema dém sin kato aru kapé kato sir. Ekdom kampoto aido. Aru bar bar nolum request do hikane film bar bar bonai langka mane. Ngolu Mising légapé ekdom aina film mane. Olop ngolu bejek mane gyanam padu mane na. Hello. So, appíngé dula bo, ngolu gípai ko. Odokké dupoto bo. Bye bye, dupoto. Maksong sonam dém me? Ladu bilang ko. Anpum dolung duto bo. De. Bye bye. Ha? Mayumo léngkan gela silo gíku bo. Ngolu lomna gípai ko, Guwahati gípai ko na. Siyum to kapola je. Asina odo ne? Asina orang man odokké kapil oma biye. Asina orang dupoto ako lékot gíku. Bulu uilo hémpak aipé kangkano dopé. Oing api sokkora? Tanji. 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 Oing Tanji. Oko oing dun? Adin, adin. Adin oing ai? Eg adin oing. Apo tena na? Kato émpé. Packing packing na. Okkoilo. Akam no kundo. Odokké sakana katurung, telu oing, appíngé kunturung, odokké ulu doko tungko, ulu dungko. Odokké ngolukké mamo kídí sé, Mili mamo kídí sé, dutobo. De. Bye bye. Bye bye. Dutobo. Bye, dutobo. Odokké Helen kai. Aye dulabo. Cinema dém bulu kangkanpé iboto. Anpum dolungé cinema kato. Ako part 2 do lagé takamé toyar luye de. Ado. Part 2 dém igela ngolu gíyéku.